الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar! Bizge Yüce Rabbimiz tarafından berilgen eñ büyük nimetlerden biri de iç şübesiz bizim ayatımızdır. Yüce Rabbimiz bizge ayatımıznı berdi, amma belli bir vaqıtqa qadar. Yani ayatımız belli bir vaqıtqa qadar devam etecek ve ömürimiz belli bir vaqıtqa qadardır. Ve ayatımıznıñ soñ kelgeni vaqıtqa ise, ölümniñ kelgen anına bizim dinimizde ecel dep aytıla. Yani ayatnıñ soñuna kelmesi ve ölümnen başqa dünyağa keçkenimiz bir vaqıttır bu elbet. Yüce Rabbimiz şu yaşağanımız dünyada er şeyni faniy olaraq yarattı. Yani er bir şeyniñ soñu bar. Er şeyñ soñu kelecek, ölecek, bitecek, tükenecek. Ve aynı şekilde er bir insannıñ, er bir ümmetniñ, er bir halqnıñ, memleketniñ, er bir şeyniñ neticede erte ya da keç soñu kelecektir. Ve bu Allahu Teala tarafından taqdir etilgen bir şeydir. Allahnıñ qoyğan ayat qanunıdır. Bir kimse doğıp dünyağa közlerini açqandan soñ, elbet, bir vaqtı kelecek, vefat da etecektir. Quran-ı Kerimde Ankebut suresiniñ 57-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz şu aqiqatnı böyle bizge buyura, Er can ölümniñ dadını alacaq, Soñra da bizge qaytıp keleceksiñiz, dey Allahu Teala. Yani er birimiz Allahnıñ qatında esapnı bir kün berecekmiz, elbet. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ecel, ölüm degenimiz şey, ayatımıznıñ soñu bir de bir kün kelecek. Ve esası budır ki, biz onıñ ne vaqıt kelecegini de bilmeymiz. Ve oña köre, elbette, ölümge er bir insan azırlıqlı olmaq kerek. Ve ölüm bizge kelgende bizim çaremiz olmaycaq aytmağa, başqa vaqıt kel, biraz soñra, bir azçıq daa qalayım bu dünyada. Öyle çaremiz olmaycaq, öyle imkânımız olmaycaq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Çünki Allahu Teala tarafından bir ecel taqdir etildi ve ecel ölümimiz kelgende artıq o başqa erte ya da keç deñiştirilmesi mümkün degildir. Yüce Rabbimiz Araf suresiniñ 34-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Er ümmetniñ bir eceli bar. Ecelleri kelgeninen ne bir an keri qalırlar, ne de bir an ileri kete bilirler. Aysa, al böyle eken, er birimizge ölüm kelecek ve ne vaqıt kelecegi de belgisiz, bilmeymiz. Belki yarın, belki on yıllardan soñra, belki 50 yıldan soñra, biz bunı bilmeymiz. Amma ne de olsa, kelecek. Erte ya da keç, ve oña köre biz ölümge azırlıq etmek kerekmiz. Musulman bir kimseniñ azırlığı nasıl olması mümkün? Allahqa lâyıq qul olmağa tırışmaq, Allahqa qulluq yapmaq, ibadet etmek ve bunı yapqanda Peyğamberimizniñ misalini köz etmek, Peyğamberimiz nasıl qul olsa, öyle qul olmağa tırışmaqtır, elbet. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Abdullah bin Umar, Allah ondan ve babasından razı olsun, böyle añlattı, Men. Allahnıñ Resulünen beraber edim, Peyğamberimiznen beraber edim, dey. Birden ensarlardan biri, yani yerli Medinede yaşağan musulmanlardan biri keldi, Peyğamberimizniñ yanına yaqınlaştı, oña selâm berdi ve soradı bir qaç sual. Soradı, Ey Allahnıñ Resulü, qaysı mümin daa üstündir? Qaysı inanğan kişi, qaysı inanğan musulman daa üstün derecesidir, daa büyüktir derecesi Allah qatında? Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı, Kimniñ ahlâqı daa güzel ise, o üstündir. Kimniñ ahlâqı daa güzel olsa, o daa güzel musulmandır. Ahlâqı, yani terbiyesi güzel olğan bir kimse daa güzel musulmandır. Ya qaysı mümin daa aqıllıdır? dep soradı şu sahabiy, Allah ondan razı olsun. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eñ aqıllı, eñ aqıllı mümin kimdir degen şu sualge böyle cevap berdi, Eñ aqıllı mümin, ölümniñ eñ çoq hatırlağan ve soñrası içün eñ güzel azırlıq yapqan kişidir, dedi. Yani eñ aqıllı kimse, ölümniñ kelecegini bilip, ölümge azırlanğan ve ve ölümden soñrasına güzel azırlıq yapqan bir kimsedir, sayğılı cemaat. Ne içün bu böyledir? Çünki bir mümin, inanğan kimse, bir musulman bile, bu dünya fani dünya, bitecek. Ve bu dünya kelecek dünyanıñ tarlasıdır. Neni mında eksek, onı o yerde biçecekmiz. Hayırlı işler yapsaq, onıñ savabını alıp olacaqmız, qalğan iç bir şey, malımız, mülkümiz, evlâtlarımız, bir şey yanımızğa alıp ketip olamacaqmız, namusımıznı, şerefimizni ve saire. Savap ketirgen şeyler biznen beraber olacaq. O da, savap qazanmaq içün hayırlı işler yapmaq kerekmiz, ancaq ve ancaq Allah içün. Aysa, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ şu hadislerine esaslanaraq aqıllı musulmanlardan olayıq, sayğılı cemaat, azırlıq körmek kerekmiz ölümge. Bir musulman, bir musulman azırlıq etmek kerek ve o bir dünyağa özünen beraber neler ap ketecegine, bu dünyada neler qaldıracağına bir baqmaq kerek, bir tüşünmek kerek onı. Ona köre Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ölümni tüşüniñiz, dey bizge. Hatırlañız ki, sizge bu yardımcı olsun bu meselede. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ölüm kelgende bizim vazifelerimiz peyda ola. Vefat etken din qardaşlarımız üzre bazı bir vazifelerimiz peyda ola. Diger musulmanlarğa nisbeten, elbette, vazifelerimiz bar ve olardan birisi vefat etken bir musulmanğa, bir musulmannı soñ yolculıqqa ozğarmaqtır. Yani, ölgen, keçingen bir müminniñ onı yuvmaq, kefinlemek, onıñ üstünde cenaze namazını qılmaq, onıñ içün dua etmek, onı qabirine qadar taşımaq ve defin etmek. Bular episi musulman cemaatı üstünde olğan borclardır. Bular farz-ı kifaye, yani farzdır, boyun borcumızdır, cemaattan birisi bunı yapmaq kerek ve büyük savaptır. Cemaattan kim bu işni yapsa, savabını o qazanğan ola. Bir kimseniñ Arqasından soñra malı-mülkü ya da soy-sopu qalmasa da, meselâ, parası yoq onı cenazesini yapmağa, qazdırmağa, işte, taşımağa ve saire, ya da soyları da yoq bunı yapacaq, cemaat bunı üstüne almaq kerek. Çünki bu, cemaat üstünde şu musulmannıñ aqqıdır ve bizim vazifemizdir, bizim boyun borcumızdır, sayğılı cemaat. Buna köre de, Bir de birimizge, bir de bir musulman qardaşımıznıñ, ağamıznıñ, tatamıznıñ vefat haberi kelgende, çaremiz olğanı qadar mıtlaq tırışmaq kerekmiz şu cenazege barmağa. Çünki bizim üstümizde o borctır, sayğılı cemaat. Cenazege barıp, Eger o keçingen kimseniñ tuvğanları, soyları olsa, olarnı tınçlandırmağa tırışmaq, olarğa yardım etmege kerekmiz. Birinci vazife, dinimizge, urf-adetimizge köre defin etmek, soñ azırlığını yapıp, cenazesini qılıp, yerge bermektir, elbet. Bunı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâmnıñ hadislerine köre tezce yapmaq kerekmiz. Amma al ondadır ki, em künümiz şartlarında, em eski vaqıtlarda bazı bir meseleler çıqa, tez yapılacaq meseleler çıqa. Meselâ, hasta, vefat etken kimseni, onıñ mevtasını, onıñ vucudını hastahaneden ya da morgdan almaq kerek ola. Ya da qabirini qazmaq kerek ola, ya da cenaze azırlığını yapmaq kerek ola, insanlarnı çağırmaq kerek ola, türlü kâğıt işleri çıqması mümkün, devlet tarafından mıtlaq yapılması kerek olğan türlü kâğıt işleri çıqa. İşte bularnıñ biz yapmağa yardım etmek kerekmiz. Eñ evelâ yaqınları. Çünki eñ yaqınını ğayıp etken, babasını, anasını, yaqını, balasını ğayıp etken bir kimse, o, onıñ içün bu, bu, bütün bu areketler manasız kele. Endi yaqını ketti, o ğayıp etti yaqın bir insannı ve ağır kele insanğa bularnıñ episinen oğraşmağa. Ona köre diger yaqınları, soy-sopları, qomşuları yardımlaşmaq kerekler bu meselede, sayğılı cemaat-ı müslimin. Bir de cenaze yapılğanda belli bir masraflar çıqa, meselâ, qabir qazmaq, yuvucılarnı tutmaq ve saire, ve ona köre de bu masraflarnı qarşılamaq içün biz o yerde sadaqa bersek, o da yerinde olur, adetimizdir ve ona köre de bunı yapmağa tırışmaq kerekmiz, çaremiz olğanımız, olğanı qadar. Cenaze künü bir kimse vefat etkende telâş çıqa. İnsanlar er kün ölümnen qarşılaşmağanı içün bilmeyler neni ne yapmaq kerek ve ona köre eñ evelâ elbette ki imamlarğa muracaat etmek kerekler. İmamlarğa muracaat etmek kerek, yol-yoruqnı ögrenmek kerekler, nasıl ve ne yapılmaq kerek dinimizge köre, mevta nasıl yatqızılmaq kerek, nasıl mezar qazılmaq kerek ve saire bularnıñ episini imamlardan soramaq kerek. Ve, sayğılı cemaat-ı müslimin, ölüm er birimiz içün bir ibret olmaq kerek. Yani asılında Allahtan kelgen bir hatırlatuvdır bu bizge. Cenazege barğanda dünyaviy işler degil de, işte ölüm aqqında tüşünmek kerekmiz biz. Ne içün bu insan vefat etti? Elbette, Allahnıñ kelgen ecelinen, ya maña da bu kelecek yaqın vaqıtta ya da belki yıllar soñra, amma maña da kelecek. Ve bir kün men de yatacam böyle ve insanlar toplanacaqlar. Aytacaqlarmı, yahşı insan edi, ya da içinden aytacaqlar, men razı degilim, o yahşı insan degil edi. Elâllıq bereceklermi, yoqsa bermeyceklermi? Bütün bu meseleler ortağa çıqa. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, ömürimizni musulmanca yaşamağa tırışmaq kerekmiz. Ve ölümge, elbette, azırlanmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz vefat etken cümle keçmişlerimizge ruhlarına rahmet eylesin. Mekânları cennet olsun inşallah. Allah ahiret raatlığı nasip etsin cümle musulmanlarğa, keçmişlerimizge. Bunen beraber er birimizge añlı, şuurlı, ölüm kelecegini añlağan musulmanlardan olmağa nasip eylesin. Böylece ölümge azırlanmaq, Azırlıqlı musulmanlar olaraq, Allahqa qulluq etken musulmanlar olaraq şu dünyanı keçirmege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er birimizge şu dünyada ahiretni qazanmağa nasip eylesin. Bizni ve yaqınlarımıznı cümle yamanlıqlardan, cin-şeytan şerrinden, yaman insanlardan, afatlardan, cenklerden, sürgünliklerden, Türlü-türlü felâketlerden qorçalasın, er daim eyiliklerde olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asayte bi taqvallah, innallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyh ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.